Théo. Plus grave qu'un sachem, Théo, dans sa demeure, fume avec ses amis le calumet de paix. Un nuage azuré, suspendu comme un dé, se balance léger sur les francs qui l'effleurent. Bon, propos et de vie font la chair meilleure. Le hardi paradoxe, à table, aide au palais. Sur sa nappe accoudée, son maître Rabelais égrène, en discourant, le chapelet de l'heure. Tous ces mots, ciselés au tranchant du savoir, dans le quartz éternel des onyx et des phrases, constellent, chatoyant, le brocard de ses phrases. Et moi, son hôte, alors, j'ai coutume de voir, dans la pénombre, autour du cercle des convives, les grâces souriant aux muses attentives.